во всех приемниках города. Blitz FM. Лето в каждой ноте. Пульс радио. Сегодня я хочу показать вам, как можно сделать хризантему из пекинской капусты. Это довольно-таки простое украшение, но смотрится эффектно на столе. Татьяна Малявина карвиндене анде кандаши заниматла. Англичан ел магачку саражган карвин пючкедем лиеш. Самыкташ пашаште тиде пу, кю, и, а кулинариште тюрлю пакчаса скада фрукто. Сыр, колбаса, шоколад. Мариела штета самыкташам палышы влак шагалан гнат вашли алтет. Татьяна Малявина нунын кокла гыч иктыже. Карвин ксамыктышлан тунемаш тудо коктыжем латкокымшо ийыште лӱмынак Тайландыш, Бангкок олаш миен коштын. Тунам тудо Россий гыч икымше лийын. Как многие женщины, я пыталась найти какие-то новые рецепты, интересные идеи. Мый чыла ӱдырамаш семынак кочкаш ямдылаш йӧратем. Айгана Турцийыште мый карвинг полышым дене сӧрастарыме ӱстелым ужынам. Мӧҥгӧ пӧртылмеке, карвинг дене кылдалтше книгам налнам. Тушто пакчасаска гыч тӱрлӧ пеледышым пӱчкеден лукмын радамжым возымо ыле. Тыге мый шым и тыглай кухньысо кӱзӧ дене пӱчкеденам. Ятыр гана кидем пӱчкынам. Тичмаш ончалаш гын, тунемашлан ик мешак наре пареҥым пӱчкеден пытаренам. Но мыйын пашам тунам профессионал карвинг дечын ойыртемалтын. Вес элласе карвингист-влак дене мый интернет гоч каҥашенам. Тыге нунын темлымышт почеш ӱмаште Таиландыш карвинг курсыш миен коштынам да сертификатым налнам. Каласыман тачысе кечылан тиде кӱкшытӧ шуаш Татьяна вич кечыште тунемын. Тудо шкеже полиций пашаеҥ. Паша деч вара жап шагал кодеш, туге гынат кид чыгылталтеш, эре ала-мом уым пӱчкедыме шуэш. Южгунам йӱдвошт шинчылтам. Карвин деч посна кече яра эртымыла чучеш, ойла мастер. Тудын лывырге кидше кеч-могай пакча саскам мотор пеледышыш але кайыкыш савыра. Лезвий дечат пӱсӧ кӱзым ӱдырамаш модышла веле кучылтеш. Татьянан пашаштыж теве тиде юзо шондык полша. Тушто могай гына ӱзгар уке. Кажне узорлан посна кӱзӧ. Но тиде шондыкымат посна ик кӱзӧ алмаштен кертеш. Тиде тайский кӱзӧ. Тиде инструментлан кӧра мемнан тыгай моторлык шочеш, мутлан тиде арбуз але кавун гычын ыштыме кол. Ик арбузым пӱчкедаш кокла шот дене 0-4 шагат кая. А мутлан мемнан телеканаллан пӧлеклалтше арбузым, а тудо ӱдырамашын шке пакчаштыже кушкын, тудо 3 шагат пӱчкеден. Но ӱдырамаш шкенжым профессионаллан огеш шотло, садлан тений кеҥежым тудо угыч Тайландыш каяш да карвинг дене шинчымашыжым эшеат келгемдаш шона. Мый ужынам, профессионал-влак чеснок пӱй але олма нӧшмӧ гыч тӱрлӧ понгым пӱчкедат. Тыгай пашан моторлыкшым лупа гоч гына ужаш лиеш. Мый тыгай кӱкшытыш эше шуын омыл. Мый утларак пакчаште кушшо саскам пӱчкедем. Но нунымат ойырен моштыман, композиций пеҥгыде да мотор лекше манын, саска але фрукт свежа да кӱн шудымо лийшаш. Но пӱчкеден лукмекат тудым йӱштӧ вӱд дене шыжыкташ кӱлеш. Карвинг тиде моторлык гына огыл, тыгак пайдале занятий. Молан манаш гын, утен кодшо материалым салатлан але шӱрлан кучылташ лиеш. Тачысе кечылан Татьяна тӱжем наре композицийым шочыктен. Тиде кандаш ийыштыме пашан лектышыже. Нуно мутларак пӱлек шотыш ямдылен. Карвинг кеч-могай ӱстелымат пайрем сананым ышта. Шере пурыс, кешыр, пареҥге, кавун, арбуз, помидор да моло саскат чапле композицийыш савырнат. Мастер арбуз гыч утларак роза, лилий, пион, пеледыш-влак пӱчкедаш йӧрата. Тиде моткоч оҥай занятий, садлан мыят пӱчкеден ончыде чытен шым керт. Кызыт мыйым Татьяна понгым ышташ туныкта. Тудын шомакше почеш тиде ик кен куштылго композиций. Ну, тӧчен ончем, кузерак лектеш тланда аклаш. Пакчасаска гычын пӱчкедыме годым кӱзӧ теве мо дене ойыртемалтеш. Тудым тыглай кӱзӧ дене таҥастарымаште ручка семын кучыман. Мастерын мутшо почеш тыглай кӱзӧ денат пӱчкедаш лиеш, но келыштарыме кӱзӧ-влак дене садак йӧнанрак. Очень даже неплохо получилось у нас для первого раза. Смотрите, какие простые украшения можно сделать, как я и сказал, даже ребенку. Татьяна Малявина деч карвинглан тунемаш шонышо-влак ятырын улыт, но ӱдырамашын титлан жапше уке. Туге гынат йоча-влаклан мастар-классым эртара.
Мый мастер-классым эртараш тореш омыл. Ятыр гана тӱрлӧ школлашке лектын коштынам. Йоча-влак моткоч тӱткын ончат, колыштыт, ӱчашен-ӱчашен пӱчкедаш тыршат. Нунылан моткоч оҥай. Туныктышо-влакын мутышт почеш урокышто тынар тӱткӧ огытыл, мыняр карвинг дене мастер-классыште. Нунылан мутлан тыглай помидорымак пеледыш семын ышташ гын, утларак тамлыла чучеш. Тачысе кечын карвингым ыштен моштышо еҥ-влак моткоч шагалын улыт. Тысымыктышлан торгово-технологический да аграрный колледжыште туныктат. Палашлан, сымыктышын тиде вичше эше икмыняр тӱжем ий ончыч эрвелне шочын, да юлашке пурен. Российышке карвинг Тайланд гыч толын. Лачак тушто илыше еҥ-влак пакчасаска гыч тӱрлӧ пеледышым сӧрастарат. Тыгак Китай да Японийыштат карвинг вияҥын. Тушто мастар-влак посна кугу янлыкым але колым пӱчкеден луктыт. Вес селлаште пӱчкеден лукмо композицийым кочкаш огеш лий. Йӱла почеш тымоштымаш тукым гыч тукымыш кусна. Тугеже Татьяна Малявина гай мастар еҥ-влакат ты йӱлам шуктат, манаш лиеш.